Tuni date 28 July 2023 ni in jong, chulai mun GMFDI a eite a, inam thulhung diu le Pathen in tuchung gal itol a chung uva, Pathen Lhagao Theng in ima eipuinau, igal u le imakho diu thu a, chungchang thu a eina puinau thu ho banjom in, chomkhat chu hilanga jong, chukit le nam mipi in jong, ijah sah soh kei, chulai chu kasei dan chu kei hung ti kasei sei kei ning ena. Tumasanga jong inam chungchang thu diu le, gal chungchang thu a hi Pathen Lhagao in ipanmun ding ho, itoh ding ho, eina seipeh nau chu koimacha aja lou jong um tapouvin, abonchauva ijauvin, ahivang atahsan loi, atahsan um jongle, atahsan lou loi tamtah um in. Chuna bana tulang hin mi jouse tahsanna a kon in jong, alhadai cheh, alhadai cheh tan, hiche totnopna, eltelna amang a, nuisatna amang jong hi, tu chunga Pathen Lhagao Theng thusei hi aum phat hin, tujan pung 11 makhai don a chun, Pathen Lhagao Theng in thuphon ahin bol kit in, hiche a chun tuni nikho ding hi, tuni August 28 pung 2 chet le, tuni a hi nam pumpi a dinga hung kahi ahin, atahsan ho themkhat ho jeh a hi hung kahi pon. Na nampiu chungchang thusei a hung kahi tah jeh in, tuni a hi nakilhen diu ahitai. Thil ni, gam nakilhen diu ham, kei neilhen diu ham ti thu ahi phat hin, tuni hin, kanam mite ho, tuna atahsan henla, atahsan lou hijongle, tuni a hi ikigel phat u ahitai. Tuni a hi ikilhen dungjuia Pathen in na atoh ding ahin, gam ikilhen uva le, igam hina, eima hina a, ihatnau le, inei uva gal isat diu ahitan, tuchan hi gal isat u hi, eiho gal isat ahipon. Pathen in eikonau, Pathen in gal eisatpiu ahi ahin, tuni a hi ahile, ikilhen diu pa chu, ikilhen khah uleh Pathen in gal eisatpi diu, galjona inam uva dinga, galjona tui banga, pah banga, hung longa, inam u damna dinga Pathen in na atoh ahin, gam neipa Pathen ahin, hia chu ama ikilhen khah uva ahile, Pathen in igam u jong, inam u jong adamsah ding, kilungkhatna, tua kingailutna, kipumkhatna um ding ahin, tuna ikilhen khel uva, itahsan lou uva, gal le tol hi, gal ahi tia ikilhen uva ahile, tuna eima ho hina, eima ho ikigotna gal isat tengle tuna hi, imelmate hi ijo lou diu ahi. Tuna hi mi jouse tahsan le tahsan lou hon jong, tuna hi Pathen jal ahi, Pathen in gal eisatpi ahi tiuvin. Ahivang atahtah laiya Pathen thusei pa inga ija nom kit pouvin ahile, tuna hi Pathen in achaina ding mong monga kilhen tauvin. Tuni pung 2 kah hi nakilhen diu ahi jenge, ti thupeh um ahi phatna chu tuna hi kanam mipite ho, kei hi imacha kahipoi. GMFDI a member jong kahipoi. Ahijongle chulai thilsoh a bul a pat na ana ve a, hinkho la, hin ve lha jing kahi jeh in tuna hi Pathen o mong mong ahi ti hi kin jong tahsanna kanei a tuni a hi, hiche hi hangsan tah a Pathen mina kanam mite koma hi keima imacha kahilou ahivanga chu Pathen vanga chu tuna hi ikilhen khah uleh ikilhen khel diu pa hi kapohnat le kadipchah behseh jeh a hi tuna hi mipi ahung thei chan jong, houlhacha ho kahepoi, haosa kahepoi, mipi kahepoi. Tuna hi, hiche Pathen in kilhen tah dinga hi eikonau nikho ahi phatna chun, tuni hi koi hijongle chua hin kache lou kho e. Tuna kache lou ahile, keia kanam a dinga jong, keia dinga jong, kalhagao dinga jong, kagam le kago chungchang a dinga jong hiche kakilhen khel ahile, Pathen lunghanna kachunga chu thei ding ahi jeh in tuni hin ipi jongle, atah henla adihlou ding jongle, kamit tan gamung kating, thil kiphong hi kana tan gajang e tia, henom ho jouse tuni hin, tuni pung 2 chet le, hiche lai GMFDI mun mama hi hung khom soh kei dingin Pakai minin achainan kahin teme, kakipah e. Nanam u lungkhat in nang pouve. Tun jong nading khom pouve. Keiman kakou nahiuve. Keiman kakou nahi. Lungkhat thakhat na. Nanampiu nadin khom uva. Nanam sung u pah banga alonna dinga keiman, keima kona phattheina nachanna diu joh, nachanna diu joh a keiman kakou nau nahi bouve. Tuchan in naja pouve. keima neidou uvin. Tunin nakilhen diu. Nagam u nadei uvam? Keima neidei joh uvam? Khat joh joh nakilhen diu ahi. Keima neidei ule, kathupeh banga, kathupeh chang ho khatcha jong pel louva nanit u ngai. Hiche chu kana seisa ahitai. Nagam u nadei ule, keima tunia pat nagam sung u kadalhah ding, nagalmite khutna kapeh ding. Chutah le, gal atahpa chu nahin toh diu ahi. Chuteng le keiman kakouna hi hin ja tauvin ati. Hiche gal tah natoh diu chu, tua natoh hi gal ahipoi. Nangho dinga kouna ahibouve. Hiche hi naja tapouve. Tunin nakilhen diu. Nagam u nadei uvam? Keima neidei uvam? Khat joh nakilhen diu. Nagam u nadei ule, keiman kadalhah a, nagalmite khutna kapeh ding. Hiche chu gal tahbeh a nakidou ding u ahi. Chuteng le nagalmiteu toh nangho kikah a kathilbol ho abancha a hin heuvin natin, kakouna ho hin geldoh uvin natin, keima kinunghei taponge. Nalhilon nau sang taponge. Khatcha jong keima dei banga kakouna o, kangailut kouna o ja a, ngaikhoh a, agelkhoh naum tapouve. Kalhacha ho jeng jong keiman amopohnau ahina bangtah a apohpouvin, apohphatna diu le kakelngoi ho achingphatna diuvin nanampiu suhtup joh ding keima kanome. Nangho keima douna naham tauve. Nanam sung u keima kiphonna. Keima kiphonna. Koima hamsa uvin ti. Nangho phat kape naipoi. Hiche thilsoh hi kakama nangho ngailut jeh a kakiphonna jong hi aum theipoi. Hiche tobang thil hi kamupoi natiuvin, keima dounan Keima dounan naham tauve. Tunin kalhacha ho amopohnau sange. Achung uva amopohna san dungjuiya, achung uva athilto diu jong sang ding ahi. Hiche keima achaina a nakilhen diu chu ahi. Nagam u nadei uvem, keima neidei uvem, khat joh nakilhen diu ahi. Keima neidei ule, kathupeh banga khatcha jong pel louva nanit diu, nagam u nadei ule, nagam u keiman kadalhah ding. Nagal u jong nagal mite khut a kapehdoh ding. Chutah le keima pangpong kating. Nangho thakiu a nakisat diu ahi. Chuteng le nanghon kakouna o hi jatauvin ati. Tunin kilhen uvin. Hiche ding bouva phat nanei uve. Khat joh joh kilhen uvin. Gam a dingin nakisaboi gam tauvin, kakouna o hi nadonse gam tapouvin. Chu khat joh joh nakilhen diu. Kei sanga gam nadei joh uva le kadalhah ding ahi tauve. Gal tahtah nakisat diu. Nangho le nangho nakisat diu ahitai. Hinla keima neilhen joh uva le kathupeh nanit diu ahi ti hi. Keiman thilpha nachan theina diu le nanam sung u lungkhat a, pumkhat a, pa banga nalon uva, thakhat a kadei banga nachon theina diuva kangailutna sangpen a ka-o a kakou nahiuve. Hiche nakijamosah uvin, kalhacha ho jeng jong. Hiche chu keima dounan mipite ho nakipuise gam tauve. Tunin nakilhen diu ahi. Gam nadei uvem, keima neidei joh uvem? Keima neidei ule kathupeh ho khatcha jong pel louva nanit diu, najop diu ahi. Gam nadei joh ule tunin keiman kadalhah ding. Nagalmite ho khut a kapehdoh ding. Nathakiu uva nagal u nakisat diu ahi. Chuteng le keiman kangailutna kakouna o jatauvin ati. Ahin, chuteng le keima kinunghei taponge. Namitlhi lon u jataponge. Nangho dia phat katepsa, keiman nangho phat kapeh nahiuve. Kapeh jong kapeh nahitauve. Hiche phat chu nakilhen diu. Gam nadei uvem, keima neidei uvem? Nakilhen diu ahi. Keiman kana seisa hi. Tunin na chung uva, na chung uva um hi gal ahipoi. Ka kouna nahi bouve. Tunin hiche ka kouna hi na kijahmo sah uvin. Ka lhacha ho jong keima dounan amaho hina kisonna le hiche thil hi aum thei poi, aum thei poi atiuvin. Keima dounan amite ho apuise gam tauve. Tunin keiman kaseipeh nahiuve. Thupeh jong kaneisa nahi tauve. Abona kaseipeh nahi tauve. Tuni ijakai nangho dia kasei ahitai. Tuni thildang, thildang aumpoi. Chuteni bou chu nakilhen diu. Khat joh joh nakilhen u ngai. Hiche dinga bou chu phat nanei uve. Thil kilhen dinga eikou khom u ahi, tun lha hi. Chuteni kilhen dinga chu eikou khom dan ahi. Atahsan sese kou thei chan hin kou uvin atia. Kan kou nahiuvin. Gal ahipon kana kounau, kakounau hi, meiose kana seisuh a, kan thu kana pehsuh pen hitauvin. Tuchan in nakithutoh thei pouvin. Kalhacha hon jong mipi ho ale suhboi in, kakounau ana ja tapouve. Tunia nakilhen diu ahi. Gam a ding bou in naboipi uvin. Gam a ding bou in nalhoh nasem uvin, kakouna lampa hi nagel pha pouve ti. Keiman kana seisai bouve. Kakouna o najah teng ule, nagalmiteu nakhut noiya kakoi a, nanam sung u pah banga kalonsah ding ahi. Ahin, khatcha hiche kakouna o nagelkhoh pouve, totnan namang tauve, musitnan nagel uvin, aum thei louvin nagel tauvin. Hiche ho hi keiman ngailut tah a kana kousa nahiuvin, kangailutna hi nachung uva manthahna joh a kalheh ding nahiuve. Kalheh thei nahiuve. Ahin, tunin thil ni bou aume. Gam nadei u le keiman kadalhah ding. Nangho khut kiva nagal u nakisat diu. Keima neidei u le kathupeh ho khatcha jong kipel louva nanit diu. Tunin hiche teni bou chu nakilhen diu ahi. Keiman kangailut kouna banga, kangailut kouna nahi bouve. Ana ja leu chun, kangailut kouna banga ana um leu chun, tuni nachung uva thil jong hi, nachung uva thil lhung hi um taponte. Ajeh chu keima kouna nahi bouve. Keiman kana seisa hi bouve. Ahin, tunin Mipi jong na suboi tauve. Ka lhacha ho jong amaho hina a akisong uve. Keima o sangin achihnauva, ajilna ho, ahetna ho, athepna ho, hiche leiset thilha bou, lulit ding bou ngaito jing, lulit ding bou ngaito jeh a, ka kouna o kineosah nom louvin, akijahmosah tauve. Hiche jeh chun, keiman phat kapeh nahiuve. Ka phat peh jong keiman na galmiteu khut a pat kana huhdoh a, hichan hi kahin tohpeh nahiuve. Tunin ka kouna o bangin na um tapouve. Ka thupeh bangin na chon tapouve. Keiman ka dei ho khohsah louvin, nangho dei bangin na kikhohsah tauve. Hiche chu tuni nangho kisonna chun na galteu na kiuseh uva na kisah uva, keiman ka dalhah ding, na gam u na galmiteu khut a um ding ahi. Keiman Keiman ka peh banga na chon u le na gal u hi ka suhbei a, lungkhat a ka dei banga na chon teng u le na gamsung u pah banga long ding ahi. Tunin na kilhen diu ni bou aume. Chute ni chu kilhen uvin. Kolva pha hitam. Ipi ka bol uva, iti ka vaisei uva, iti ka kivaihom uva, ipi ka bol diu tam. Tua hung sese hin, ahile atahsan sese ka hiu hi a. Keiho sese chun ahile, ka Pathen u chu ka kilhensau hi a, ka tahsan u hi a. Amen. Lhengsa ka hiu hi a. Hia chu na hou lhacha ho mama, ahethem thei nailou ho le mipi aboi ho chu ipi iti ding ham. Ahilouleh keiho hin ipi ka bol uva, i ka ti diu tam. Ajalou nam tapouve. Khatcha na jalou nam tapouve. Na ja soh kei tauve. Keiman tuchan a na gal u kahin tohpeh nahi bouve. Nangho hina a na kibol uvin. Nangho hina na kibol uvin, kingaito hih uvin. Ni thum jong achung uva lanna dinga tha na nei pouve. Na gal u hi keiman kahin tohpeh nahi bouve. Nangho hina a ni thum jong na din jou lou diu ahi. Na kilhen u ngai. Na gam u na dei uvam, keima nei dei uvam. Tua chu chulai a aja sese, tou sese hin ka kilhensau ahitan, Hia chu tua hi abana hi keiho hin ipi kabol be u ngai ham ti chu kahet nom u ahi. Keiman kakouna nei bouve, keiman chulai mun bouva kihetsah a, nangho ding bouva hung kipong kahipoi. Nanampi diuva, nabon uva, nabon uva dinga hung kahibouve. Tunin nangho bou, nangho bou chunga keima thu tan ponge. Ajeh chu nanampi diuva hung kahi joi. Tunin nanampi uvin, nanampi uva dohna kanei nahiuve. Nangho cheng bou kadoh nahipouve. Nanampiu dohna kanei nahiuve. Nakilhen u angai. Ajeh chu nanampi diuva hung joh kahi. Nakilhen u angai. Chulai a ding bouseh ahilouleh, chulai a nangho ding bouseh a hung kahipoi. Nangho sese bou hi kadoh ahipoi, ti ahi kit in. Nanam pumpi uva dinga hung kahin, nanam pumpiu dohna kanei ahi. Ajalou nam tapouvin, hiche thu hi najah soh keiu ahitan, ahivangin totnopna neiloi, atahsan lou naum gam tauvin, nagal u jong kakouna nahibouve. Tuchan nagal u kantuhpi ahin, keima neidei louva, gam bouseh a nalhoh naseng uvin, gam bou nadei uvin. Chuteni chu nakilhen diu ahi, ti thudohna eipeh u ahitan. Ilo diu ahitan. Ipi, i kalo uva, ipi kabol uva pha hitam keiho sese, atahsan sese. Nadonbutna diuvin nikhat bou phat nanei uve. Nanampiu donbutna nikhat bou. Hiche chu nangho dia, nangho koma, nangho dia kahungna, kakiphonna jong achaina hiding ahi. Kathutanna jong achaina hiding ahi. Keima chulai muna kiphonga hung kahipon. Nanampi diuva phattheina le ngailutna nanam u tungdoh dinga hung kahi joi. Nanam u manthahna dinga keiman thil kagong poi. Itih chan in jong keiman nanam u manthah ding keima kanom poi. Ajeh chu nangho nachateu akipah u le nangho nakipah u hilou ham? Tunin kanampia kachate ho lunglhaina chu napao kakipana hilou ham? Amen. Tunin kakouna naja tapouvin, kangailutna o nakijahmo sah uve. Tunin achaina hiding ahi. Nikhat nanei uve. Nakilhen u ngai. Nanam u ngailut jeh a keiman na Pathen u ngailutna a dim kahi bouve. Hiti chan a jong, iti chan a jong, achate manthah ding phallouna Pathen u kahi bouve. Amen. Iti chan a jong, keiman nanampiu manthah ding kaphal poi. Hijeh chun kangailutnau, kakouna nahiuvin, kangailutna, kakouna o nahiuve. Tunin nakijamosah uvin. Kakouna banga naum tapouve. Ahin, hichan a jong hi kangailutna, nangho dinga phat kapeh nalai hi. Hiche hi nangho dinga achaina, atopna hiding ahi. Kathutan jong achaina hiding ahi. Keima kangailut chu, keiman kangailut jeh a nanampiu manthahna ding kagong poi. Pah banga nalon uva, lungkhat a, thakhat a nadin uva, kei lungdei banga nachon diu chu napao, keima kipana ahi. Tunin hiche chu kalhacha ho, hiche tahsa thil ho, ahetna ho, achihna ho akisonpi jo tauve. Hiche khun amaho kisonna a ichan, imacha ahilou dan u, imacha boldoh ponte. Manthahna, manthahna joh napui diu ahi bouve. Ajeh chu keiman ngailut tah a kakouna naja tapouve. Ngailut tah a kakouna banga naum u ngai. Angailutna, kangailutna, kouna najah lou le, tunin kalhacha ho achung uva akihisah nau, akiletsah nau, atounau muna pat lhu ding ahiuve. Sohcha pouvinte. Khatcha sohcha pouvinte. Keiman kangailut kouna o najah lou le, nanam sung u kitung ponte. Ajeh chu keiman katun lou chu kitung lou ding ahi. Keiman katun bou chu kitung ding ahi. Ajeh chu leiset mangthai intin, keima thupeh, keima thupeh vang mang ponte. Tunin kalhacha ho, amaho lunggel in, hina in akisong tauve. Keima o sangin amaho chihna akoisang jo tauve. Tunin keiman kalheh ding ahi. Achihnau toh, ahinau kasuhmanga akisonpi pen u, asugim le asumol phouva pang ding ahi. Tunin nikhat bou phat nanei uve. Nakilhenna diu nikhat bou phat nanei uve. na nam pumpi uva na kilhen u angai. Hiche phat chu, hiche phat chu kapeh nahiuve. Hiche jong chu ka ngailut jeh a, nangho manthah ding ka phal lou jeh a, phat kapeh nahiuve. Kilhen tauve. Kigel uvin nikhat bou nanei uve. Nanam nahiuvin, nangho sese bouseh ahipoi, nanam pumpi uva donbutna chu nanam pumpi uva kakouna nahiuve ti. Ipi ibol uva, ipi ilo uva pha hitam. Nam pumpi uva kakouna nahi. Nakhut nia le. Kikou khom ngai kit ding tina himai lou ding ahi. Nikhat phat kanei u le, jing nikho tina hi a, thai nia chu, thai nia chu kahung kisuh khom diu tina hilou ding ahi na. Jing hiding. Iti le kahung kisuh khom diu ham. Atahsan sese kahiuvin. Akilhensa kahiuvin. Thildang jouse sanga ka Pathen chu kakilhen cheh u ahi lai hung sese hin. Ti nikhat sung phat nipi sung uva chu keiho sese nipi ti pan kalah uva ipi kahin bol uva pha ham ti chu kahet nom u ahi. Keiho sese chu akingaitosa kahiu tah chu la. Ka nam pumpiu ahi a chu, ka nam pumpiu chu i kalo diu ham, kahin kou khom diu ham. Ahilouleh ipi kaseipeh diu ham, ipi kabol diu ham. Kahin kou khom diu le iti phat na kahung kikhop diu ham. Iti nikho ngai ding ham ti chu hetsahna kangaicha uve. Ahilouleh ipi kalo diu tam. Hiche nikhat phat nipi sung uva chu. Hichu kahet nom uve, Pakai minin, Jesu minin nin hetsah uvo. Chubang a chu nikhat bou kanei uva chu ipi kabol diu ham. Chubang nampi pumpi nakouna hi a, nikhat sunga chu laiya hung sese hin ipi kahin bol diu ham. Tua atahsan a nakou khom sese hin ipi kahin bol diu ham. Nikhat bou, nikhat bou phat kanei uve. Henge, hiche nikhat phat kanei sung uva chu, ipi kabol diu va lom ham. Ahithei le, haosa ho jong, jasa jongle na, jalou jongle, chuteng ho lamkai ho jong na, chuteng le, anumei chapang gei jong ahung thei chan chu khatvei hung le, chuchu nampi, CSO ho jong. Chu tahsan ho chu vel vel a chu a jong chu na. Tua khu min chu atahsan thei lou lai ho, tua sei tot nopna na bol tauve ti ho. Ijat na kisei vang a chu tahsan thei lou na. Demna tabang nei ho. Jong chu avel a seipeh a, ahung thei lou le, ahung thei lou ta, ahung thei chan hung a chu phalom na. Tin khat chance na kigel u ngai tina chu, chu ngai chu. Tunin khatvei tao lou. Chuchu i kalo diu ham kalung u dong tahsan keiho. Pakai a kona hetsahna umlou a le, keihon ipi ti, ipi kagon uva, ipi kabol diu ham kalung u dong tahsan. Hiche ni le, pung hijat le, hin kou khom uvin. Pathen Lhagao a kona hetsahna le houpina kanei ding ahi nati ham. Keiho sese chu kakingaito chai u ta chu na, tua hung sese, aja sese chu. Kanampiu chu i kalo diu ham kati chu. Kanampiu nakouna hi a tua hung sese hi nampi chu i kalo diu ham. Imacha kaseipeh lou diu. Nakouna chu atahsan lou ho chu i kan lo diu ham kati u ahi tua hi na. Hin kou khom uvin nati ham, seipeh uvin nati ham, ipi kabol diu ham ti chu keiho boina hi chu ta chu. Ahi chu keihon ipi ham khat beh kabol lou le, chu kikhelna umlou ding chu le. Amasa banga chu phat neipeh kit uva chu kahin puikhom uva. Houpina um thei kit ding ham. Ahilouleh aum thei lou ding ham le ipi, iti keihon pan kalah uva, donbutna chu iti kahin peh diu ham. Ipi kahin bol diu. Tua na lhacha pun sei banga chu kahin gon diu ham. Kahin kikou khom diu ham. Itih phat, itih ni neipeh diu ham, ahilouleh ipi kalo diu ham. Chuni khat chu ipi kabolna diu. Kilhenna diuva chu keiho sesen pan kalah u ngai hi a, ipi kabol diu. Kamite ho kahin kou khom diu ham. Ahilouleh keihon phante kati dan dan a pan kalah uva kasap phong diu ham. Chuchu i kalo diu. Nahung ngai. Oh. Inge chuchu hi kahet nom. Kipa men pu tile. Kahung kikou khom diu chu ahile, iti nia kahung kikou khom diu. Jing hi ding. Jinga thu kakipeh diu, thai nia kahung khom diu, tina ham. Ha. Ahile jing mama kahung kikhop diu. Kahung kikhopna diu phat chu, chuba jinga kahung diu. Iti phat na Pakai thuphon um kit ham chi, hiche phat na homa chu kahung kigotna thei diu. Phat chu iti ngai ham. Jinga. Jing le. Jinga na. Jing le pung 2. Chule kichi ta chule na. Kilong khom ta. Thil dangin kisuboi tahih uvin. Na kilon khom na diuvin pan la tauvin ati. Phat na nei lhom uve, phat na nei tapouve. Jing pung 2 le kahung kit ding ahin. Hichea chu nahung kisukhom u angaiyin. Chuna dinga chu nahung kilon khom na diuvin pan hin la tauvin ti ahi. Ahile, adang ipi poimo kahet diuva lom um diam, taokhomna kanei thei diu ham. Tujana, thil dang imacha um poi. Oh. Chuteni bou chu nakilhen diu ahi. Mipi la thei, mipi jouse chu la thei lou. Ahung thei chan kahin kou uva pha. Lampi ding na, lampi ta chu. Lampi. Bon kiko jong le, bon hung di lou ya. Kou chan cha wa. Koima hamsa hih uvin ati. Achaina jong hiding ahi. Kathutanna achaina jong hiding ahi. Akicheh jing e, khutile jing le pung 2 a chu. Akhutile tujana hi ipi boi thei ding um am, ka khopi sungdung ho, ka front line lang ho. Kahet thei diu ham o. Boi ponte, kipa me. Keiman kaumpi jing nai. Amen. Boi ponte, keiman kaumpi jing nai. Ka kouna nahi ve. Ahin, nangho na kijahmo sah uvin, machan na gel tapouve. Phat kan pe tai. Ahin, hiche phat ho jong chu nangho bol thei dan in na kigel tauvin. Tunin, achaina a thutan ding le kilhensah ding bou, kilhensah ding bou a hung kahi. Tunin, nangho, na nam mite na kilhen u ngai. Na gam u na deiu le ka dalhah ding. Keima nei deiu le, keima nei deiu le, ka thupi ho khatcha jong kipel louva na nit diu. Chuteng le keiman na gamsung u, na gal u jong ka suhthip a, na namsung u lungkhat thakhat na pah banga long ding ahi. Khat jo jo na kilhen u ngai. Keiman ka kouna nahi bouve. Ka aw hi Ka aw hi nanghon totna le thildang hon na gel tauve. Hiche hi ka ngailutna aw ahi bouve. Ka ngailutna aw jalou ho chu manthahna aw a, manthahna aw a anjah diu ahi. Tunin khat jo jo na kilhen diu. Hiche phat chu nikhat bou na nei ve. Keima che tange.